Чна винидихъ лагьайвал, чи миллетдин векилар авачир чка авач. Лап ата-бубайрилай лезгияр чпин кьил хуьз Азербайжандиз, Урусатдиз, Астрахандиз, Юкьван Азиядиз физ хьана. И вилаятра абур гьакӀ ийидай кар-кеспи авачиз къекъвезвайбур тушир. Гьам гъилиз, гьам намусдизни михьи чи ватандашар чпин кьил, кифлет хуьн патал, са кьас фу къазанмишун патал гъурбатдиз, къариблухдиз фин мажбур жезвай. Йисаралди патарал жезвай абуру виридалайни агъур, зиллет алай кӀвалахар ийизвай. НафтӀадин буругъра, ветегайра кӀвалахзавай абуру къазанмишай кепекар ватандиз, чпин хизанриз рахкурзавай. Девирар къвез физва. Гьа девирдин инсанар дуьньядай фенва. Амма абурун несилар, чи ватанэгьлияр алай девирдани маса вилаятра ама, къариблухда яшамиш жезва. Анжах гьар масад санавай абурун виридан яшайишдин дережа, гьал-агьвал, гьелбетда, сад хьтинди туш. Къенин чи суьгьбет лагьайтӀа, Къазахстандин Актау шегьердин агьалияр тир чи баркаллу лезги стхайрикайни вахарикай кьиле фида. Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Малум тирвал, чи лезги миллетдин векилар неинки и чӀехи уьлкведин, Россиядин вири пипӀера ва гьакӀ абур гьадалай къецепатарани гзаф маса чкайрани яшамиш жезва. Яргъал йисара къариблухда авай и къанажагълу инсанри гьам чпин хайи дидед чӀал ва гьакӀ адетар, къайдаяр рикӀелай ракъурзавач, лезги намус квадарзавач. Къенин чи суьгьбет, гьуьрметлу дустар, чеб Къазахстандин Актау шегьердин агьалияр тир чи ватандашрикай кьиле фида. Ингье тамам са сятдилай хьиз гьавайдин, йигин улакьдин куьмекдалди чун гьуьлуьн а пата, яни Къазахстандин Актау шегьердин чилел пайда жеда. Исятда чун цавун аршда, Каспий гьуьлуьн винел са 20-25 минутдилай чун маса уьлкведин, Къазахстандин Актау шегьерда ацукьун лазим я чи самолёт. Ингье гьуьл куьтягь хьана, яргъай хьиз Актау шегьер пайда хьана. Ина самолётдай эвичӀай чун аэропортуна чи играми ватандашри акьалтӀай багърияр хьиз, кьелни фу вилик гъуналди, шад гуьгьуьлралди къаршиламишна. Атанвай медени ва агъайни и гуьзел инсанри чаз хвашбеш авуна лезгийрин, хайи дидедин ватандин тамам ни галай чун абуру багърияр хьиз кьабулна. Къейд авун лазим я хьи, чун гьуьлуьн а патаз акъатай югъ чи пак михьи сив хуьнин суварин югъ тир. И месэладал амал авуна, и гуьзел инсанри адет тирвал виридаз ширинлухар, къенфетар пайна. Алай аямдин гьавайдин йигин улакьдин куьмекдалди чун гьуьлуьн а пата, яни маса уьлкведин чилел пайда хьанва. Чна ина чи ватандашрикай передачадин винел кӀвалах башламишзава. Гьа икӀ чун вири чи ватандашрин хсусият тир алай аямдин йигин, чӀехи ва гуьрчег машинра аваз Актау шегьер галайвал рекье гьатна. Аэропортунай экъечӀай уланда рекьин къерехдал чаз чкадин, рехи ва битав чӀехи къванцикай туькӀуьрнавай еке са памятник акуна. Машинар акъвазарна, чна юлдаш Селимов Гьажидивай и памятникдин гьакъиндай баянар гун тӀалабна. И памятник, стха, чи чилел, чи регионда, вичин как символ Казахстандин, и Мангистаевдин чилел. Мангистау има перевод казах чӀалай, урус чӀалал жезва голая степь. Вот. Им язва символ чи региондин, чи областдин. Президент лично вичи са кьадар пул ахъайна, и памятник эцигнавайди я, буквально недавно. Куьтягьнавач, куьтягьун патал мад кӀвалахар авун кӀанзава, благоустраивать авун кӀанзава. Гила и памятник ахъайнавайди я са кьве вацра вилик. Идалай вилик авай тушир. Ну, гила чи областдин агалкьунар я има. Ахьтин чӀехи къван гьинай атанвайди? И къван заказ ганвайди я, заказ авуна ина авайди я, дагълар авайди я, и Казахстанда. Гьа дагълара гъанвайди заказ авуна специально. Аэропортунай шегьердиз физвай шегьре рехъни вини дережадин пешекарвилелди къир цанвай дуьз ва цӀалцӀам рехъ я. Ина кьиляй-кьилиз рехъ тирвал къаз фонарар эцигнава, йифизни экуь я, югъ хьиз я, къулай я. Ина Актау шегьерда авай къайдайрикай, къанунрикай, куьчейрин михьивиликай, инсанрин арада авай алакъайрикай чун гьеле гегьеншдиз рахада. Гила лагьайтӀа, ингье шегьердиз агакьнавай чун гъиле-гъил аваз кӀвализ хутахна къунагъламишна. Куьн рекье янава, стхаяр, сифтени-сифте куьне са кьас фу тӀуьна ял яна кӀанда, лагьана чаз абуру ва чун Хив райондин ЦӀинитӀрин хуьруьн агьали тир Вердиханов Исламан кӀвализ хутахна. Тамам 31 йисуз ина яшамиш жезвай ада ТОО «РАС» тӀвар алай эцигунардай компанияда кӀвалахзава. КӀвалин къене са куьруь сиягьат кьиле тухвайдалай кьулухъ чун кухнядиз акъатна. Ина лагьайтӀа, кӀвалах ргазвай. Чаз, атанвай мугьманриз, недайди гьазуриз кӀвалин кайвани Майя Гуьлалиевна гьерекатда авай. Ада лап адетдин лезгийрин хинкӀар гьазурзавай. Ингье атана хинкӀарни гьазур хьана. Майя суса къапариз хинкӀар акъудзава, стол безетмишзава. Чна и макъамдикай менфят къачуна, абурун дакӀардай вад лагьай мертебадай Актау шегьердин акунар лентиниз къачуна. Ахпа чун вири хинкӀар нез ацукьна. Асамудин стха, квез хуш къалди са гьикӀ атач куьн? ГьикӀ хьана куь рекьера? Рекьерни хъсан хьана. 40 минутни хьанач, стха, чун акваз-такваз хабарни авачиз атана гьа. Молодец квез. Къе квез нез, хваз отдыхаться куь пара. Юлдаш Вердихановрин кӀвале гьам акьалтӀай адетдин лезги хинкӀар ва гьакӀ маса тӀямлу хуьрекар тӀуьна хвана, тух хьайи, секин хьайи чун чи лезги стхайри ял ягъиз, яни ксуз чи утагъриз, яни мугьманханадиз хтана. «Самал» тӀвар алай и хсусиятда мугьманханада чаз тешкилнавай шартӀарикай чун, гьелбетда, гуьгъуьнлай мад рахада. Пакадин югъ, 10 лагьай сентябрь я. За сифте нубат яз шегьердихъ галаз таниш хьун, иниз кьетӀен, чӀехи ва гуьрчег чкайриз килигун къейдна. Вичин ери-бине Ахцегь райондин Луткунрин хуьряй тир спортсмен, бизнесмен, адакай чун гуьгъуьнлай гегьеншдиз мадни рахада, Жигерхан Сулейманова чи ихтиярда тунвай вичин машинрикай са машинда аваз ина, Актау шегьерда, кардик квай Самур тӀвар алай лезгийрин культурный центрдин председатель Гьажи Селимовни галаз чун ина сиягьатдиз экъечӀна. Машин гьалзавай спортсмен, викӀегь лезги хва Фазила чун и кьиляй а кьилиз, а кьиляй и кьилиз гваз къекъвена. Машинда аваз шегьердал элкъвезвай чаз стхайри шегьердин са бязи чкайрин дараматрин, памятникрин гьакъиндай баянар гузвай. Малум тирвал, Къазахстандин къумлух чуьлда авай и гъвечӀи шегьер советрин девирда Тарас Шевченкодин тӀварунихъ галайди тир. Къе шегьердин тӀвар дегиш хьанватӀани, инин агьалийри чпин шегьердин тарих квадарзавач. Ина гьа девирдилай авай Шевченкодин памятник сагъ я, мягькем я. Гьадалайни гъейри, адак хъсандиз гелкъвезва, гьамиша михьиз къайдадик ква. Шегьер галай терефдихъай, гьуьл галайвал килигайла, и чкаяр чи ерияр хьиз аквада. Амма ина къайдадик квай михьи куьчеяр, гьар са чка акурла, тадиз абур чи ерияр туширди чир жезва, гьиссзава. Авайвал лагьайтӀа, и месэлади зи рикӀиз бегьем тӀарна. Ваъ, ваъ, им пехилвал туш. И месэладин мана ам я хьи, дериндай фикир гайила, вучиз и къумлух чуьлда авай и гъвечӀи шегьер ихьтин вини дережадин къайдадик ква? Вучиз ина, гьам шегьерда авай михьивили, гьар са чка къайдадик хьуни, инсанрин арада авай чими ва стхавилин алакъайри агъавалзава? Вучиз чина, чи дагъларин уьлкведа, винидихъ за гьисабур, къейд авур месэлайрал амалзавач? Вучиз чи дагъвийриз, чи меркездин агьалийриз михьивал хуьн, ислягьвал, инсанпересвал, меденивал, меслятвал хьтин адетар, къилихар хас туш? Вучиз чина, чи республикада законсузвилини тахсиркарвилери зирзибилди, амма ина лагьайтӀа закондини къайдади, михьивили, ислягьвили агъавалзава? Вучиз чи республикада гьар къуз ислягь, са тахсирни квачир инсанрин ивияр экъичзава? Гзаф кьадар ихьтин суалри гьеле а пата амаз ва гьакӀ хтайла инани чаз секинвал гузвач, рикӀе гьамиша тӀал, къалабулух ава. За эверна садаз, допустим, гъана са кӀвалах гана, гьада масадаз куьмек гана, гьадани масадаз куьмек гуз, гьа икӀ чна ингье алакъа авунва и кӀвалахнар. Къе мад квез акуна накьни къени чи гадаяр лап хъсан мягькемдиз кӀвачел акъвазнава. КӀвалахарна квел гвай чиг, чпи гьар са касдик, чпин базаяр авазва, чпин офисар авазва мад квез акуна. Общепитовский абур объектар авазва, объекты соцкультбыта авазва, вот, нефтяникарни авазва чаз, вичин собственный абур авай нефтяной механизация, техника авай гадаярни чаз авазва, идалай кьулухъ чна гьабурни танишарда квехъ галаз. Ина куь кьвед лагьай ватандиз элкъвенвай Къазахстандин Актау шегьерда чи миллетдин векилар гьикьван я? Последний перепись хьана фейи йисуз, 2700-г агакьнава. 2700-г. Ну, ихьтин официальные данные ама авазва, нелегаларни авазва, то есть атанвайбур гости, амукьзава ина. Гьабур сад мекьи четинзава прописка авун патал, кӀвалахал акъвазун патал, вучиз лагьайтӀа ама законар соблюдатьни кӀанда. Гьелбет. Эвел законар соблюдатьни кӀанзава. Вот. Законар соблюдатьна амукьзавайбурни авазва ина атанвайбурукай. Вот. Фейи йисуз за чиз, са ирид хизан иниз хтана ацукьнавайбур ава. Ирид хизан. Вилик йисузни са 15 хизан кьван хтанва иниз. Хъфена хтайбурни ава элкъвена. Ахпа цӀийиз хтана ина тешкил хьанвай хизанарни авазва. То есть законда жегьилар. Прописка затӀ авазва? Вири аваз. Жегьилар атана, жегьилар ина кӀвалах жагъурна, чи кӀвал-югъ хьана ацукьнавайбур аваз. Чна винидихъ лагьайвал, чаз ина чи кьегьал хци жигер хана, и шегьерда белки виридалайни къулай шартӀар авай мугьманханада кьве номер къачунвай. Гьар са номерда алай аямдин шейэрал тадаракламишнавай кьве чӀехи кӀвал, датӀана чими ва къайи яд авай хъсан чӀагурнавай гьамамдин кӀвал, телевизор, холодильник ва пек-партал эцигдай шкафар авай. Балкондилай килигайла, са пата 100 метрдин мензилда Каспий гьуьл, муькуь патани шегьердин акунар гъилин капаллайди хьиз аквазва. Гьа икӀ ина Каспий гьуьлуьн михьи гьавадал ксай чаз ширин ахварар атана. Экуьнин муьжуьдаз къарагъна, чна чи кӀвалах давамарна. Хабар гьинай? Хабар Зарета Агьмедуллаевнадин кафе-ресторандай. И гуьзел лезги ханумдикай чун ахпа гегьеншдиз рахада. Кафе-ресторанда лагьайтӀа, ада вичин дидед ватандай атанвай багьа мугьманрин, яни чи сагълугъдай вичин багърияр, ярар-дустар, чкадин лезги стхаяр-вахар кӀватӀна шад межлис къурмишнавай. Межлисда хъсан тӀямлу хуьрекар ва маса гьар жуьредин недай-хъвадай няметар алай суфраяр ачухнавай. Гьадалайни гъейри, ина манийрин ва кьуьлерин нумрайрикай ибарат концертни гьазурнавай. Ина кӀватӀ хьанвай гуьзел инсанрин экуь къаматри, абурун шад гуьгьуьлри инсандик тамам лувар кутазва, руьгь хкажзава. На лугьуди, им чи халкь патал са гьихьтинди ятӀани чӀехи, шад ва важиблу вакъиа кьиле физвай югъ я. Ингье межлис кьиле тухузвай гуьзел, акьалтӀай савадлу, гьар са чӀалан устад лезги дишегьли Пчеста Абдулфатаховнади ихьтин келимайрилай межлис ачухзава. Саламатсыздар ма, гьуьрметлу мирзаларни ханумдар! Ассаламу алейкум, дорогие друзья! Нисинин хийирар хьуй квез, гьуьрметлу дустар, мугьманар, вахар, стхаяр! Къе чун кӀватӀ хьанва и гуьзел залда чи играми Фаталиеврин хизанди буюрмишнава чпин кӀвализ, чпин хизандиз, чи Дагъустандай атанвай мугьманриз. Межлис кьиле тухузвайда сифте гаф полковник Абдулбари Фаталиеваз гана. Юлдаш Фаталиев вич машгьур ва чӀехи агалкьунар авай бизнесмен, лезги ханум Зарета Агьмедуллаевнадин уьмуьрдин юлдаш я. Адан вичин машгьурвал, гужлувал мадни чӀехи я. Ам Къазахстан Республикадин оборонадин министрдин заместитель ва и министерствода инспекциядин кьилин управленидин начальник я. Вич маса вилаятдин чилел къариблухда яшамиш жезвай далудихъ я халу, я маса такьат галачиз, ихьтин дережадихъ агакьнавай и баркаллу хциз ина гьам чӀехи гьуьрмет ва гьакӀ къиметни ава. Яшамиш хьурай вич. Кьвед лагьай гаф ина, Актау шегьерда тамам 19 йис кардик квай лезгийрин милли медениятдин центрдин председатель Селимов Гьажи Назаралиевича къачузва. Ина лезгийрин пис-хъсан, хийир-шийир, мел-межлис кьиле тухузвай дагъви лезги хци ингье вуч лугьузватӀа. Гьуьрметлу стхаяр, вахар. Заз лугьуз кӀанзава зурба чухсагъул Фаталиеван хизандиз, къе чаз ина эвер ганвай. И чи нисинин тӀуьн гуда лагьана халкьдиз, жемятдиз, инал атанвай стхайриз, вахариз ва гьакӀни ихтилат-суьгьбетда лагьана, танишвал гуда лагьана атанвай ярар-дустариз чи Дагъустандай. Чи столдин, чи мероприятиедин мана-метлеб я хьи, инавай чи лезгийрин адетдикай рахада лагьана, чи суьгьбетар, чна гьикӀ кьиле тухузватӀа чи адетар, чи дидедин чӀал гьикӀ рикӀел алуд тавуна гьикӀ хуьзватӀа, гьикӀ гьам мадни тикрарзаватӀа, ва гьакӀни чи гьуьрмет-хатур чи лезги халкьдин арада авай гьикӀ хуьзватӀа, гьамни гьикӀ кьиле тухузватӀа, гьа кӀвалахар кьиле тухуда лагьана, гьадаз са кино сниматьда лагьана чи ватанда, ватандашар килигдайвал, гьабурузни чирзавайвал чун гьикӀ аватӀа. Гьаниз килигна заз сифте лугьуз кӀанзава, чухсагъул Исамудин стха, чи башламишдайвал чи мероприятие, если и тӀимил кьван чавай дуьз тухуз тежез хьайитӀа, мад куьне чаз куьмек гана кӀанда. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Квез чухсагъул. Исятда чи Актау шегьерда авай чи лезги аялри организовать авунва группа Алика Мустафаева. Исятда чаз чи жигитри къалурда чи лезги, халис лезги жигитрин кьуьл. Ягъа макьам. Ягъа гафар. Гъурбатда авайбур, то есть на чужбине находится. А Исамудин стха, когда приехал, он уже заметил, сказал, что... Но я хочу сказать, что чун гъурбатда авайбур туш, чун женнетда авайбур я, Исамудин стха. Вучиз лагьайтӀа кӀандир чаз чи Дагъустандин чилел, чи хайи хуьрера, чи дагълара гьа икӀ садвилелди, шадвилелди ацукьна, ийиз кьуьлер, ягъиз манияр, кӀватӀ жез вахар-стхаяр вири са хизан хьиз, гьа кьиле тухуз яшамиш жез. Чаз и Къазахстандин чилел, гьа и Актау шегьерда, чаз и Къазахстандин халкьди гьа ихьтин возможность гузва. Вучиз лагьайтӀа гьар са инсан иниз атанва, зегьмет чӀугвазва, вичин зегьметдалди, вичин къастуналди вичин тӀвар еке ийизва, вичин хизан артух жедайвал, чи хъсан тӀвар амукьдайвал и дуьньядал, и чилел. Исятда заз гаф гуз кӀанзава и сифтени-сифте Казахстандиз атанвай инсанрикай, ветеран войны, участник войны, ветеран, вообще очень уважаемый человек, старейшина среди нас, среди всех лезгин, Кади Кадиевич. Гьуьрметлу Кади Кадиевич буба, квез гаф гузва. Зун атанвайди 59-й годдиз. Авайди партия, правительство ракъурна чун шегьердиз гьикӀ. Гьана лугьуз зун кьилин амазма, шегьердиз фена, кӀвалахарна, рудник кӀвалахарна, гзаф чкайра кӀвалахна за, ёлди инмазма зун. 51 год инмазма зун. Чан сагъ хьуй, Казариева хизанриз ихьтин амал кӀанзава, вири лезгияр чун чирдава чун жегьилризни, жегьилризни виридаз. Адетар жуван лезги адетар хьтани хвена кӀанзавайди я. Гьина ватӀа чун лезгияр авач чаз. Маса кӀанзавач хьи. Чухсагъул Казахстандивай, гьуьрметлу Казахстандиз, чахъ хъсан шегьер авай, са чӀавуз обижаться акъвазнавай чна, хъсан яшамишзавайди. Мад сагърай куьн. Дяведин ветеран юлдаш Кьадиева гаф лагьайдалай кьулухъ, къариблухда дидед чӀалахъ, ватандихъ тамам цӀигел хьанвай и гуьзел лезги дишегьлийри халкьдин манийрик ван кутуна. Абдулбари заз представить ийиз кӀанзава как силовик, действующий полковник. Вот, фадлай кӀвалахнавайди, атайла кьулухъ вичи рекье гзаф агалкьунар хьанвайди я, халкьдиз чизвайди я, чи халкьдин арада хьиз ва и Казахстанда авай вири халкьдин арада гьуьрмет-хатур авайди я. Ирид-вине вичин Тфкала я, Хивский район. Вот. Шумуд йис я, Абдул, столыня ваз? 35, ма, 35. 35 йис тамам хьанва Абдулбарин аваз. Вот, исятда кӀвалахзава Абдулбари Астанада ава, чи меркездин, Казахстандин меркезда кӀвалахзава министерствода, замминистра, не буду скрывать, без пяти минут генерал. Чна гзаф дамахзава чи генералдал. Зарифова, буюр, ваз гаф гузва чна. Зарифова язва завуч школадин, исятда исполняющий обязанности директора средней школы номер 23. Зарифова, буюр. Уважаемые соотечественники, родственники, я рада сегодня приветствовать вас в этом зале. И хочу сказать, что в 1997 году у меня возникла идея создания детской ассамблеи именно в средней школе номер 23. И акьалтӀай савадлу инсан, бажарагълу педагог, гуьзел дишегьли алай вахтунда Актау шегьердин 23 лагьай нумрадин школадин гьам директордин везифаяр тамамарзавайди ва гьакӀ ам ина завучни я. 1997 лагьай йисуз иллаки и касди 23 лагьай нумрадин школада аялрин ассамблея ва 2003 лагьай йисуз ада ина чи лезги аялар патал Самур тӀвар алай вечерний школа ачухна. Алай вахтунда и школада 76 лезги аялди кӀелзава. Ина абур инсан патал иллаки важиблу месэлаяр тир дидед чӀал чирунал, милли культура, искусство, халкьдин адетар, къайдаяр хуьнал, давамарунал машгъул я. Идалай вилик чаз къалурай Дагъустандин кьуьлерин бинени и школада эцигнавайди. Къейдна кӀанда хьи, Зарифа Агьмедуллаевнади регьбервал гузвай и вечерний школа областдин къене лап хъсан школа яз къейднава. Заз мад къейд ийиз кӀанзава хьи, Завнидихъ тӀвар кьур 76 лезги аялдикай тамам 95 процентдиз ини чкадин миллетдин чӀал чизва. Имни чна чи инсанпересвал, чи кьвед лагьай ватан тир Къазахстандиз вафалувал къалурзавай са лишан я, лугьуз суьгьбетзава Зарифа Агьмедуллаевнади. Всего вам доброго. Диде чан, кӀанва зи рикӀ, кӀанва перишан. Гуьлерал, багърал пер чӀугвадай кьван. Диде чан хьанва тири, хьанва перишан. Вилерал, багърал пер чӀугвадай кьван. Са гуьзел ярди ашкъи гьатнава чанда. Са гуьзел ярди ашкъи гьатнава чанда. Ам галачиз за дуьньяда я, диде чан. Ам галачиз за дуьньяда я, диде чан. Диде чан, ширин диде, диде чан, масан диде, диде чан, ширин диде, диде чан, масан диде, це ихтияр, це, це, це. За зи чан къурбанд ийин зи ярдин рекье, зи ярдин рекье. Чухсагъул чи газетдиз, адан вообще идея тир гьаданди, эвер гана чи патай, чи народный артист Дагестана, лезги журналист стха, Исамудин стха, Бетланович идея авуна, эвер гана и патай чи халкь, чи жемят квел заниматься жезва, вуч жезва, короче, сниматьна, къалурна, ам патай чи халкьариз къалурдайвал. ГьакӀ хьайила, идея чӀехи тир и газет стха, гьадакай чухсагъул Исамудин стха ваз, инициатива кутунда вахт жагъурна, атана чи халкьдин патай, чи мярекат, чун квел заниматься жезва, вуч жезватӀа, гзаф чухсагъул ваз. Пуд лагьайди, гзаф чухсагъул лугьуз кӀанзава чи Аббус стхадиз, Зарета вахаз, гьамиша вири мероприятияр, чи лидерар гьабур я, чи жемят, чи халкь кӀватӀ ийиз, чи традицияр, чи обычаяр чна квадарзавач, то есть, къенин столни гьабур организовать авунвайди чи вири стхаяр, вахар кӀватӀна столдин къалуриз. ГьакӀ хьайила, чухсагъул Аббус стха, гзаф-гзаф ваз, юлдаш Заретадиз, авай сагъ хьуй куьн вири. Нубатдин концертдин нумра яз и межлис кьиле физвай ресторандин директор Залина Фаталиевади мани лугьузва. Ахпа сегьне мад кьуьлерин пагьливанрин ихтиярда гьатзава. Межлис давам жезва. Инал Сулейман Мегьамедалиева, Изамудин Максимова, спортсменар тир жегьил пагьливанар Феликсани Сократа ва агъул миллетдин векил, Актау шегьердин агьали, школадин муаллим Хадижат Тарлановнади чпин фикирар лагьана. Амма инал месэла тек са гафарал куьтягь хьанач, ада агъул халкьдин мани лугьуз башламишна. Ислам Мурин стха заслуженный гармонист. Зун, как любитель, чагъанди ма, зи кумир яз тайин 15 йисалай гзаф заз чир хьайи кӀвалах Исамудин стха. Гьамаз килигна заслуженный гармонист Дагестана, авазва гьахьтин призвание чи Исамудин стхадиз, ви тупӀариз хьайи стха, ви гъилевай лезги рикӀ алай, лезгийрин рикӀ алай, особенно ви рикӀ алай инструментдин чагъанди кӀаламриз хьайи. Квез килигна, рахун тавуна дуьз къведач ихьтин къариб хьиз жуван багърияр, жуван ватанэгьлияр, жуван ватандашар авай чкадиз атайла. Ахпа, стха, за гьамиша ихьтин язух чӀавуналди фикирзавай чи патарал алай чи ватанэгьлийрикай. Язух чӀавуналди, вучиз лагьайтӀа ватандикай акъатнава, абуру яраб гьикӀ аватӀа, абуруз кьел фу аватӀа, яраб абуруз рахадай чпин чӀалал мумкинвал аватӀа, яраб абуруз ярар-дустар хьанватӀа, яраб абур властри кӀеве твазватӀа, абуруз ихтиярар ихьтинбур аватӀа, агъзур фикир къвезва кьилиз. Ахпа атана кьвед-пуд югъ я зун ина аваз. За квез гьакъикъатда авайвал лугьун, зи гьиссер ахьтинбур я къе. А язух атунар вири кьулухъ ама атӀа гьуьлуьн а пата. И патаз атайла заз тестикь хьана, гьакъикъатда ина авай чи ватандашар, лезги стхаяр аваданлувилелди, чӀехи гьуьрметдалди, гьам инин чкадин агьалийрин патай ва гьакӀ властрин патай куь арада авай гьуьрмет акурла зун тамам гьейран хьанва. Къуй къедлай кьулухъ гележегда куь уьмуьр, куь гележег, куьн авай гьал-агьвал, куь тӀуьн-хъун, куь ачух чинар авайдалайни берекатлу хьурай, куьн авайдалайни муьгьуьббатлу хьурай, куь аялар, куь акьалтзавай несил и къариблухда муьгьуьббатдалди, чӀехи гьевесдалди, чӀехи агалкьунар аваз, чӀехи инсанар, гьакъуллу, ватанперес инсанар хьурай. За зи рикӀе авай, заз акур гьиссерикай хъфейла, чи халкьдиз гьам ихтилат-суьгьбетда авайвал гьакъикъатда, ахпа адакай туькӀуьрна са документальный са фильм къалурда, передача туькӀуьрда. Саднивай садал куьтягь жедачни материал, лап чӀехиди хьанва заз, кьвед-пуд сеферда галай-галайвал гуда за. Эхирдайни гаф и мярекатдин тешкилатчи, вири республикада машгьур бизнесмен, чи лезги ваха Зарета Ахмедуллаевнади къачузва. Я очень рада буду, если гости, которые пришли сегодня и приехали издалека, которых мы ждали, уйдут отсюда довольные, убедившись в том, что действительно лезгинам на казахстанской земле, ну, на моей родине, можно сказать, я родилась и выросла здесь, в Казахстане, очень хорошо живётся. Поэтому ещё раз добро пожаловать к нам в дом. Гости не должны уезжать без подарков. Поэтому вот, Самудин, и вашему помощнику я решила от нашей семьи сделать такие небольшие подарки в память о приезде на святую Мангистаускую землю. Я думаю, то, что содержится в этих коробочках, оно вам очень пригодится. Вот я смотрю, вы сейчас пишете от руки, чтобы всю эту информацию вы могли запечатлеть на этой флешке. Я дарю вам на память флешки с символом Республики Казахстан от нашей семьи Баталиева. Это вам. И это вам. Идалай гуьгъуьнизни межлис давам жезва. Къе ина санал кӀватӀ хьанвай лезги стхайри, вахари гьам тӀямлу недай-хъвадайбурукай ва гьакӀ музыкадикай, чпи ягъиз, чпи лугьузвай манийрикай, хъсан туьнт кьуьлерикай лезет хкудуналди алай югъ акъудзава. Няни сятдин 8-даз лагьайтӀа, и межлисдин иштиракчияр, мугьманар вири мехъерик фидайвал я. Мехъер, чаз малум хьайивал, чкадин лезгийрин мехъер я. ГьакӀ хьайила, чун вири санал мехъер кьиле физвай дараматдиз рекье гьатна. Лугьун лазим я хьи, чи Дагъустанда мехъерар гьикӀ кьиле физватӀа, инани гьакӀ кьиле физва. Адетарни садбур я. Руслан, виридан мехъерар я, чи мехъерар мубаракрай, чи бахтар авай веледар хьурай, уьмуьрлу юлдашар хьурай чи, инал ацукьнавай яр-дустар хьурай, вирибур мехъерар хьурай. Давай за молодых будем пить. За молодых будем пить, монтаж будет. Гьа икӀ, мехъер гурда гьатнава, кеф-кефина, шад гьалара ял язавай мугьманри мехъерал музыка язавай кьавалрикай, манидаррикай, жегьилрин тӀварцӀиз лугьузвай сагълугърикай лезет хкудзава. Кьурайдак акатна цӀидни куда лугьудай бубайрин мисалра, аквар гьаларай дидед ватандай атанвай чазни гьуьрмет авуналди сагълугъар лугьудай гафар гана. Гьа икӀ, ина кьиле физвай чи сиягьатдин мад са югъ акъатна фена. Амма чаз кӀевелай къейдиз кӀанзавай месэла ам я хьи, им чна гьуьлуьн а пата кьиле тухвай чи сиягьатдин сад лагьай пай я. И жигьетдай нубатдин передачаяр гьелбетда давам жеда. Куьн вири авай чкайра сагъ-саламат хьурай, играми чи ватанэгьлияр.